Леште у пекло, Нао јевен, како сам па забравија џаци да понесам. Ти боле да забравија си клjuč за отварање флаше да понесе, со 4 џаци. Како без... Па да нацрпем малка шодер да понесем. Глеј колко е шодер. Све муфте. А треба мене да ја матиришем око племњу. Ја кад бе црпаја измараво мене описаши ми пријав. Дебилке. Овдена нема пријав, овдена све муфте. Како забравија се ние. Еден пут да доше си треза на плажу, уста ти се серења у капку да му се не наđe. Пуза останеш. Тај се бањамо. Обањае се он у алкохол, не си керевиш да не може на ноге да стои, бре, летло сае. Че удари се там муке да имам. Кој ви пијане? Али пијане, глеј кога гузица. Леле. Глеј гузица. Туго, мајке. Ти аде запие више водицу. Сам пида, леле, глеј гузица. Леле, драгица, овај, колка твоја гузица, овалика. Рđo jedno, da hoćeš da legneš da uspiješ, da ti mene ne planiraš od dana pred ljudi, razvrće seve, gleda, tebe žena gleda. Budala, malka načukajete. Ti najebo ono sunce ga udarilo u glavu. Što će jadan. A ako na odmor je ja tebi. Evo, vidiš i žena videla, vidiš i da žena videla. Lala, što mene sramota. Ale niski drogane. Koja žena videla? Ovali poza mene s guzicu. Čekaj, udjeve. Nane ti ga nabijeme. I ti spi, ti da spiješ. I kad ustaneš koji ne spiješ 2 sata, jedeš me mene vreme i busiljku. Tako li je, Boge? Eli vikam ti ja da ona nam čorka, ona ne za more nego za koćuru, za u štalu da mu ze krave. To je da pokvari ti raspoloženje, sve da prejebe ti na tebe što ima. A tebe će ti mu posebno jebe, mamice. Evi će vidiš kad dođemo mi u šator. On će uspije se, će ga otkaramo nekako do doma. A će vidiš ti kad on uspije se. Koji? Nemoj slučajno neki da mene sprzo koji boke da pitnaje, jer očiću da mu iskaram. Tako je. Ups, ne mogu ti trpim i da te ja slušam, da hoćeš da učutiš da ja malka još da posunčam se i da idemo da se pustošemo, da ne te gledam, da legneš da spiješ, da... Peru ti more ovako ti jebe. Još malka ona da posunča se, da pocrni, da iscrca seljanke po zagužanje, pošto niki drugi na ovaj svet ne videa more, samo ga Dragica videla. Tako je. Drvce, lepo, ne vidiš da vas boriš. Stokoni življena, smijati se svi, terasir, cela plaža s tebe. Koji terasir? Kad da vidim koje te što terasir s mene u mene bijem? Majke mu ga štare upiti. Koji sme s mene terasir? Na koža ga kači. Tako je.